E situacion di adictonan problematico eigenlijk cu ta den centro di ciudad no ta un situacion di awo, un situacion cu tin basta tempo ta andando. Awo cu el a bira mas, mi ta kere, mas obvio pasobra cu tin planes pa mehora e situacion den Caya Grandi y nos gobierno a tuma esey tambe como un punto cu nos kier traha riba dje, mientras cu pa 7 aña largo esaki no a wordo poni atencion na dje. Nos ministerio ta den conversacion cu diferente partners nan pa asina nos por hisa e calidad di cuido na adictonan pa prome biaha den hopi tempo adiccion ta cay bou e salubridad, kiermen eynan nos por tin e link tambe cu e cuido di salud, kiermen e cuido di mental health, y esey ta yuda pasobra tin hopi di adictonan cu tin double trouble, tin mas problematica hunto, y esey ta hasi e sosten, e cuido, e terapia e na nan un tiki mas dificil cu na otro persona. So, nos comunidad, un tempo a haci un onderzoek, na aña 2010, a resulta cu 10% di nos comunidad toch tin problema cu ta usa droga of tin problema di adiccion, kiermen ta un cifra hopi halto y awoki lo ta hopi mas, pero nos no tin cifra ainda. Dus desde e tempo ey no a bin un investigacion pa duna nos e datonan preciso. Sin embargo, pueblo ta sinti cu e cantidad ta hopi grandi. E momento cu e persona adicto ta riba caya, ora e problema a escala, el a bira hopi mas grandi. Y no mi mes como minister a cana a bishita adictonan riba caya, conhuntamente cu Stichting Hunto, y nos a conversa cu nan y bo ta mira cu tin hobennan, bo ta mira e edad tambe ta bahando, manera ta comprende di adictonan riba caya. Nos ta den deliberacion conhuntamente cu Stichting Hunto, pero otro diferente fundacion cu ta duna e acogida pa asina nos por plaats cierto di e adictonan aki. Nos tin tambe ta buscando lugarnan tambe cu tin di adictonan cu no por keda na Aruba, tin cu bay den exterior, nos ta buscando esey. Conhuntamente cu Minister di Husticia, nos ta bezig ta buscando e forma con pa bin un acogida pa e adictonan cu tin cu bay pa medio di un medida di husticial, dus kiermen un ondertoezichtstelling, kiermen esey nos ta bezig ta explorando, ta buscando e forma. Pueblo por imagina cu despues di hopi aña cu adictonan no tabata tin e, bo ta bisa, e gedwongen plaatsen ey, y e adictonan problematico pi biaha bo no por stimula nan zomaar pa bay den un facilidad cu ta voluntario, pasobra mayoria di e tipo di yudansa cu nos tin na Aruba ta voluntario. E ora bo tin cu bay un otro tipo di yudansa y esey no tabata tin pa hopi aña y nos tin cu bay zorg cu e ta bin in place. Kiermen esey nos ta bezig cune, e ta tuma su tempo. Sin embargo, nos ta bezig den deliberacion tambe, nos ta tin diferente conversacionnan tambe, no solamente riba caya, pero tambe na oficina, un conversacion cu cuerpo policial, pero tambe cu personanan cu ta, nos falta ainda pa haya e polis di bario tambe on board, pa asina bo por forma un team, un bo ta bisa un comision, un task force, pa asina nos por atende e problema aki na momento ey riba caya. Kiermen nos tin cu traha di diferente forma, conhuntamente, y kisas no ta atende mi ta papia di esey, pero nos ta bezig cu den intern cu e diferente facilidadnan pa asina nos por logra. Y ta keda tambe cu e prevencion, dus tambe ta importante, no, cu nos ta keda traha na esey, cu ta duna e informacion na hobennan pa preveni cu nan ta den adiccion. Nos tin e problema di vaping tambe cu nos ta bay duna atencion na dje, cu ta ocasionando problematica cerca hobennan y tin un preocupacion tambe di Fundacion FADA y pero mi tin cu bisa pueblo cu nos ta bezig ta buscando alternativa pa e adictonan ambulante riba caya. Y nan ta hendenan manera nos, nan ta hendenan cu a cay den un trayecto di un, bo ta bisa, di un adiccion, di un vicio, tin biaha ora bo wak e ta bay combina tambe cu problemanan mental, problemanan cu ta hasi cu e persona por ta ke controla su feelings e anto e ora e ta cay mas y mas den adiccion, dus e mester tambe y esey tin un bon cooperacion tambe cu Fundacion Respaldo pa asina e adictonan por ta bo ta bisa wòrdu tratá den e forma einan, pero nos falta e akohida mes i esei ta tuma su tempu pa nos por start op, yega na un edifisio, pone hendenan traha pa asina nos por ègt tin e opvang. Pero nos lo keda sí den e tratando anto konhuntamente ku e instansianan relevante pa nos por yega na otro pa tòg duna e alivio den sentro di siudat, pasobra en bèrdat mi tambe meskos ku bosonan mi tambe ta haya e kehonan, mi tambe ta atendé personanan i e mi ta kere ku e ta un ku konhuntamente nos por logra. E no ta un problematika ku nos por solushoná nos so, nos mester di otro pa asina nos por solushoná e problematika aki.